Khame khame kaloku yintoni othi uphula icango lasekhaya. Kopi lam. Hey. Ufuna ntoni I apha? want you. You left me pregnant for 9 months. You think it's over? Uba mna? You? Who then? Hayi mani wena masuxoka mani. So I'm lying now. So I'm lying. Ngimisele ngentliziyo ntombazana. Khame indlela yonke le uziduba nje uzondixela loo nto uba Hello, you umithwe. must come pay your debts. Ii-debts zantoni? Khame Yes, you jonga might be ntombazana. pregnant. Xela Lukhanye nithi nizogcebe ngantoni apha? Mamela man. Nizixele ngantoni uba khona ke theni nidibene phi? Umazaphi yena? Hongo khayeke man, khandimamele uba ndithini. Wrong, umalaphi Lukhanye? Lukhanye wena zininzi izinto ozenzayo emva kwam wena. Yintoni ezo? Umalaphi Ron? Uzele ntoni uRoni apha? Kwamba ungenapha nakuloo nto Lukhanye, ayingeke ikufuni loo nto. I found her crying in that corner mos. That's why I bring her here. Hayi Lukhanye lo mntana yazithema kagoduka aphinde abuye kum xa icingile cause Hello, you ayingumntanam. must give me taxi fare to go home. You must book my ticket. Ke ndayifumana apha. You must make a plan. Luksi lo mntana uzondenzela isistress apha mntakwethu. Uyayazi nakho ukundomelela. Hongo buyazi le nto izawukwenzeka fondini man. Mntakwethu Suzenza isibhanxa man, umdala man, khamisa ingqondo. Ndisoporiswa ngundomelela ukuze undibone ndilale ndijile. Thetha naye. Speak with her. Roni man my love, uyayazi lo mntana man Luksi. It's been years lo mntana mfethu. Kwenzeka le nto. Uyayazi phofu isitori sale nto siqalile phi iqala before uze nalo mntana. I don't know anything. Hongo andazi niks, khona ndiyaziyo. Baby, yo, Qha wena phofu ndifuna it's uthetha. not baby now because wa lo mntana wandenza isibhanxa mfethu yabo. Hongo, into endiyithethayo mna, yena makafumane ifare yogoduka abuyele eJozi qha because uze kuwe apha. Andiyazi Uzawuthini ngoku ke? lost ngoku. Andingabi namali mna Thetha Luksi. naye Bhongo man. Uzondixakekisa fundini wena man apha man nguwe lona. Babungazanga lo apha lo mntana. Sungcola, So don't sungcola. worry, man. I will make a plan about us, man. Don't move anything. I will make it, man. Don't Don't make a stress. plan of Ngoku for ndithini us. ndimshiye Make a ngoku? plan for me to go home. Umshiye kum ke kwena. Uyakwena. Ndizamthini mna? Ndizamthini mna? Ndizamthini uze kuwe nje? Umfumene phi Lukhanye? Esitratweni Bhongo man, suseza unesibhanxa man kodwa umdala man. What are you doing now on street wena now? Where must I go to after you kick me out? Huh? Go at home mfundini, you have a car. So you're gonna give me taxi Bhongo fare? hayi man, hayi khabe nobuntu mfundini, Kodwa khayicinge. Lukhanye, Khayicinge sometimes- umntanakho lo, khayicinge loo nto man. Ayicinga njani? Hey, wena kwento. Hayi stay girl, stay man. Leave Lukhanye. No, I wanna stay at your Hey place. Lukhanye uyingxaka juice wami wena sana. Yazi apha ebomini sometimes. Yenza ithini le nto ngoku? Ndithini ndimshiye Bhongo ndihambe? Eh mamshiye Lukhanyo, mshiye uJomos. No, Uthi you're ufuna not gonna umshiye. leave me. Ubumshiye kanti uzomthini apha kanti? Uhlekisa ngam wena apha ngompumelelo. Uba mna hayi ngoku ndizawuvuma. Abantu abangasongo bam, ayingawo amabhongobhongo anga. Bhongo umazi lo mntana. Lo mntana fethu yinto eyayiphelela ngapha esikolweni leyo. Sasiyigqibe phaa esikolweni, ndamshiya phaa. Ininzi lenzeka kuselwa Lukhanyo. Nam andikhumbuli kakuhle. Sasibaninzi phaa. Kwakukho nezinye iintwana noko ezaya phambi kwam kwayeza eziya emva kwam. Noba mna ndingowesi-15 phaa, 7 ngapha, 7 ngapha. Mna ndisesiphakathini look, 7 phambi kwam, 7 emva kwam. Ndenze njani ke? Phinde ndivume mna ndingamaziyo. Khandicingele nawe indoda Lukhanyo, masibaze sibhanxa. Bhongo. You must think first Bhongo. Think what? Think what? Then nama ndihofu kanti yowathengisa kuze lo mntana afumane le nto ayifunayo. Bhongo. This is your girlfriend. Ile Lukhanyo man. Ndamshiya ngoku mna. Kakade ibiyinto le ebekudala iplana ka. Ronnie, I'm leaving now. Why ke ngoku uzam-alert? Why will alert her? Uze nabani? Fundini, ayikayithethe loo nto. Ndifuna uthethe naye, ndifuna ndizamshiya apha nihlale, ndithethe. Nangu ndimshiyile uRoni. Ndihamba Bhongo. Ezindoda ya Lukhanyo. Yho. Yho zabuya mani uzame into ebandayo. Ndifuna nje isistress Zazi into mntakwethu mani. ozaziyo zezo. Ndifuna nje kuhlisa isistress. Like you make me lost man. How do you mean I make you lost? You How must many make a people- plan how for many me to people go home. who get into you before me or How do you after mean? me? How do you mean? Don't come talk shit here because you were the only one. I was only one. How many times has I explained Hey myself? man, I see many people in your phone, man. Hey man, that's a phone. Even in your car, in your house. There's parking many different cars, mos. Things, eh. There was parking different cars in your Sick home. and tired of explaining myself. I'm really What are you saying done. now? I'm done explaining myself. I'm done with everything. Done. Just make a plan for me to go home. You want a plan to go And you home? must better pay your debt. Because my parents Ronnie, wanna see why, you also. man? Why you do this to me? Why? How do you mean why I'm doing this to you? I'm doing I have nothing to you. nothing in my life. I'm trying all my things, all my best. But you now you come to tell You're me that. trying, but you every day fucking drunk. Every day. Who said that? Who said that? Your friend and the people loving you next to you. Jonga, never listen everything about me Why in this mustn't area. I? Why They are lying. They Every like time you're demons in my fucking life. alcoholic, it's finished. You are Don't be like alcoholic, this. finished. I don't wanna make you stress I don't me. wanna listen to anything anymore. I'm done with you. Done. I'm a raise a child on my own. Bye. Don't do this, man, please. I will make a plan. I will make a plan whatever where you go. Ha. Phina athi abantwana bam, phina thina thetha into ezininzi nomntana. Phambene lo mntana ngubani? URoni phambene kanye kanye. Ucimba fanele uba angasuka ngapha. Azothi ngabantwana bam. Yindoda umXhosa maniphambani. Rha soze. Sek. Qondo wakhe bhasi Lukhanyo. Irap ibuyile yabazama ukuyibulala bebecimba ifile nawe ubuye selihaha akhange ungayazi xa iphuma kudrimkikazi izophuma selivutha bhe nawe ubuyile and it's here to stay uzilona yeah nawe ubuyile nawe ubuyile and it's here to stay. Yeah, it's really here to stay. Yeah. Lucanio. Ngubani? It's me, Ronnie, that's Ronwan. Why you come back now? Because I don't have time for him anymore. I'm done explaining myself. I'm tired. Hey. I can't anymore. Bongo is crazy, ne? His view is toxic. Come in. That's hey. I'll look for some. Ah. Yazi he. Ebecima fana ningibani tani? Ah, ndingibani hayi. Baba phambili. Yabethe ngizamfumana kamakoti hayi. Bangapha ndifunda amahlelo. Nobulapha man, soze siqanda akafiki. Shinangi. Hey. Hey. Lapha bengishile kakade nje kutheni unesibhanxa wam undithuma amanzi kanti uyayazi mzazozimela apha. Ndiyozimela. Ebentomini lona nyani wena. Hayi man, bokha uhlale phantsi kubungcola apha. Khona kuqala nini usenyani ke nto? Ukwenzile nempundomele. Hayi kaloku mfowethu, kufuneka kucace xa ufika emlungwini bhoko. Katsho ke. Ungasoloko utya ezibhleki. Konsensento no. Iyeni ke. Ke. Hayi akadlali into uzofundile. Bala nibazembini manganike mani ndithelisa. Kanye uyayazi mos. Ngithethe nomama zolo mhlawumbe ukhona Hamba, hamba nje. bhoko, hamba ndizawubhatala. Hamba! Oh! Hamba ndoda. Ewe. Ngicela undiphe. Oh, my God, you know me was the best one. Yiyo endizifunayo kakade bhoko. Kodwa afaka thuba kakade nomelele. Yacaca tho Ubonisile wena. Utata wakho mfondini unemali. Awu John, ubathele ne? Utywala ke ngoku. Wathi awutsho kumba kwakho John uba ndiyafuna nami khe ndisebenze. Hayi, Kaloku ndifake. Akayosebenza nawe emlungwini. Usitoti kodwa mfowethu emlungwini wena. Hayi ndandiyeka loo nto xa. Icebo bhongo manje masambe apha. Masambe apha. Siyethu. Hayi masikhangele indawo ohlala khona nawe ukwazi ukulibhaqa wena. Sawufika ezintwana ezitshomi zakho. Akayithandi indawo ndikhaya. Subana xhala, indawo yam lena. Indawo yakho. Hayi makabhilive mna. Ah, bhongo andifuni uhlala apha masambe mfondini. Masambe. Lolo nyukela ngamapopo sichotha utafile. Masambe bhongo. Azange ndayenza le nto ebomini bam apha. Ndifuna siyothenga nenyama wena bhongo. Masambe. Ndasana bethayo. Ya wena Thami. Kuchaphazela Thami. Yabona? Indlela yethu iphuma ngapha bhongo izwa fondini. Siyapha fondini karhathi. Sizakhawuleza bhongo. Bhongo masambe waye kuba ubuza into ezininzi fondini. Jonga. Andikwazi. Sure. Irap ibuyile yabazama ukuyibulala bebecimba ifile nawe ubuye selihaha akhange ungayazi xa iphuma kudrimkikazi izophuma selivutha bhe nawe ubuyile and it's here to stay. Uzilona yeah, nawe ibuyile, nawe ibuyile, and it's here to stay. Yeah, it's really here to stay. Yeah, niggas who used to rap now batshintshela ku-trap. Banye bacula igqom ngenxa yongxamela ifame. Banye they fell off ngoba babhidakala ile game. Mna I'm high njenge-eagle, that's why bendibiza ngo-shake. Bona kwasoloko bebhayitha nawe uyababona they fake. Others wanna sound like Americans, these niggas are lame. You know I'm the illest, so there's really no need to pretend. No deposit kodini, but you need to pay my respect. Yeah, Dream Kickers in the game, ayikabinandanga. Yeah, we not that famous, but it's doper than the others. Akukho ne-improvement kodwa kudala batyala. Who's the realest? Ingathi bahafu nabazogcwala. They get scared. Bafune ngapha namenze kulahleka esikwazini ndiyakubona awuphelile tata. Kungcola kwethu. Masame mani. Usibizela amehlo nje ngokwena ngoku. Uvisa wonke umntu azinxilile mna nawe. Wabona babhongobhongo netatana babhonasile. Andiphinde ndisele nawe wena. Hawo bata. Ndiyaqala ndiyagqibelisa usela nawe bhongo kwethu. Landela kwama. Ah! Ndiyayibona le nto ziyibonayo ezintwana phaa kuwe wena. Bayibona thetha. Thetha. Abantu wami uhleba labantu nabo ngam. Uhleba ngagama lami ngomelele. Nangibhanqa bo. Oke nenza nenza yona. Ama swap mandomelele man. Swap. Ndithele lunenza yona wena. Xoxa uthatha bona ngam uthetha ngabantu wena kwakum. Uphila ngagama lami xoxa abantu. Asambe sigoduke mfundisi. Basambe kakade man. Oh, Mapinga ukona? Yaphila kunjani kuwe mama? Phela umnyango wakho uyasokolisa. Hayi ndivile kukhona. Oh, Mapinga. Ngiyaphila kodwa. Hayi siyaphila kwakunjani mntanam? Ah, siyaphila nathi ma. Nangona ke zikhona izinto ezikhoyo apha endleleni yethu, funeka sithi siyaphila. Injalo mntanam. Funeka sithi kumnandi kungemnandanga. Injalo. Sibulela Ungajabulisi iintshaba zakho. Uma undibona ndilapha nam ndisengxakini kanjani. Yintoni ngoku usana lwam? Ma, into eyenzekayo izolo. Izolo apha ndibuya kwezi ndawo zam ke zejob. Khona into bendisayihambela apha yomsebenzi. Qha ndithe ekubuyeni kwam kule kona, noba uyayibona le kona ilapha ngakalunch bar. Oh, Le kona kaStop. Ndifika phaa kukho intombi ekhaladi, phaa iyakhala. Ikhaliswa yini ngoku? Ndizama ukuyimamela ke le nto yayo, ithi isuka kule ndawo eRhawutini, eJozi. Izapha eSoweto? Ma, ithi uba ibisiza kuBhongo, uyambona uBhongo apha eFranke Ewe, ndiyambona uBhongo. Ithi ibisiza kuBhongo, qha uBhongo uye wayigxotha ke and iyabonakala ukuba ibikhulelwe ingabizise isisu. Unxele uba uBhongo umithisile? Kwenzeka loo nto. Wazi intoni ngomithisi, wazi into ngomntana, into yaziyo ibhiya uBhongo. Hayi, le nto ndiyothukileyo nam. Ngoku uBhongo wagxotha lo mntana? Umgxothile kaloku waphaa. So mna ngokwentliziyo yam ndabona bekusaqalisa nonetha ngelaa xesha. Ndamthatha lo mntana sayohlala phaa kum endlini. Undibona ke ndilapha ke wena Mampinga. Bendizocela maan undizame noba kunge-200 ke sibe nento yokutya nalo mntana. Because mna bendikwazi into ebendiyizamela beyokuba mandizamele yena. Ngoku sibayi-two iyafana sesibathathu because funeka atye atyele nalo. Mntana. Andiyazi noba unondinceda wena mama. Mntanam, ndisuka ngoku evenkileni ngoku ndisuka kwaBoxer ndivele ucoceza ngaloo mali. Yho. Andinayo nesenta phaa kum. Akho nomntu ubunokhe undizamele kuye khe ndimzame mna uphela kwenyanga. Yhu, andivani kakhulu nabantu balapha mna. Oomamtshawe apho bangathi abanayo ngoku benayo. Yho. Ndikuxelele mntanam. Si. Andiyazi ndizakwenza njani. Kodwa yena uBhongo funeka ndithethile naye. Uyabona yena funeka ndithethile naye. Apha kuye andiyazi ungenwe yintoni uBhongo, but into ephambili butywala because oko enxilile ndiyile uzama ukuya phaa nalo mntana. Sazama uba siyathetha siyavana kodwa ndiphinde ndabuye ezibuyela lo mntana. Hayini uBhongo. Belo mntana kuthiwa umithe i-black label ngekudala ephaa kwakhe. And notatakhe ngulo ungamisi into naye, ndonqena ukhe ndiye Hayi, phaa. ngumntu nje Mhlawumbi kaloku xa kusiya wena mntu, Sisithwanguthwangu xa kusiya somntu wena nje mntu esivuthuzayo. mntu ongumama phaa, mhlawumbi ungamameleka because naye abafuni undimamela. Hayi, sana lam, angeke ndiyongena mna kwindlu kaNdomelele. Never, not ebomini bam. UBhongo yena ndizambiza aze apha kwam. Awuzukumzame ma ngoba ngokwemithwalo yam yakhe ngeyam ngoku. Ngeyakho Ndibe mna ngoku. bendizamele osindaphelelwa nangumsebenzi. Hayini mntanam. Kodwa Bendakhe ndikujongele yazi uba ndinayo izinto nje ipitsipitsi nje yokutya. Hayi, ukundijongele ndizawuphinda ndijikele nam. Oh, hayi. Okay, akho ngxaki Kulungile. mntanam. Uhambe kakuhle va. Hayi uBhongo. UBhongo uyakwazi umithisa ngoku, kodwa into ephambili yibhiya. Phofu andimsoli mna. Tatakhe kaloku nguNdomelele. Uzawuthini ungabi nje umntana? Into oyaziyo ibhiya, kusasa ibhiya, ngomso ibhiya, ntontoni ibhiya. Bendivile kuthiwa uNdomelele wahamba wenza umsebenzi. Into abuyileyo wayenza uselisa uBhongo. Ootata abanganankathalo. Yho! Hayi. Mandisenzele iti sana. Hayi ngeke.